Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ajmain. Insyaallah di malam kesempatan ini akan membahas tentang masalah orang yang selalu selalu berzikir, munajat kepada Allah lewat manusia sadar. Tiada lain hanya disadarkan oleh Allah, kecuali orang yang sangat ghaflah atau orang lali, tersadar ke Allah dengan segala apapun amal yang selama ini kita kerjakan lewat sholat atau zikir atau apapun yang selama ini kita inginkan dengan dorongan hawa nafsu. Nah, ini dengan melakukan orang yang selama ini melaksanakan zikir. Jadi di dalam kitab Hikam, min alamatil i'timadi nuqsanu roja indal wuzudil jalal. Ciri-cirina manusia ketika melakukan beramal, apapun yang selama ini kita jalankan, nuqsanur roja, akan mengurangan karena pengharapan dari Allah indal wuzudil jalal, karena dia wujudnya atau terpelesetnya wujudnya kesalahan. Nah, di sini bagaimana cara melaksanakan orang yang melaksanakan berzikir kepada Allah secara syariat, tapi ternyata di sisi Allah itu termasuk orang yang ghaflah, orang yang terhijab. Kenapa bisa dikatakan orang yang ghaflah atau lali atau orang yang terhijab, yang terhalang di sisi Allah nih? Setiap amal selalu tetegenan karena sesuatu. Melaksanakan tahajud manusia ini karena sesuatu. Melaksanakan duha karena sesuatu. Sedekah pun karena sesuatu. Jangankan yang dikerjakan oleh wiridan, datang ke sini pun karena sesuatu. Nah, kalau cuma ukur diharapkan karena sesuatu, setiap apapun yang kita kerjakan, jangan salah ketika hasilnya kita nihil atau hasilnya tidak ada. Bisa kemungkinan yang terbesar itu tidak ada di sisi Allah. Kalau buat secara syariat manusia bisa ada karena buat syariat. Kalau di sisi Allah enggak, kadang-kadang di sini. Nah, kita melakukan datang ke sini aja contoh begini. Datang ke sini namun karena sesuatu tanpa dibarengan dengan menuju kepada Allah, tanpa dibarengan dengan hati mengaktifkan la haula wala quwata illa billah, maka hasilnya nihil. Orang datang ke sini karena sesuatu. Apa itu kata sesuatu? Sesuatu itu bukan hanya cuma ukur secara fisik dan materi. Apa yang kita di dalam pikiran selain daripada Allah berarti sesuatu. Berarti kalau sesuatu kepada Allahnya tidak ada. Kalau tidak ada, di mana bisa datang sesuatu yang kita inginkan, sedangkan yang punyanya sesuatu itu tiada lain hanya Allah. Nah, kalau yang punyanya hanya Allah, kita sesuatu itu bisa enggak mendatangkan sesuatu? Coba. Bisa enggak mendatangkan sesuatu? Karena Al-Quran di dalam surat Al-Qasas, innaka la tahdi man ahbabta.
Karena sesuatu itu tidak bisa memberikan sesuatu. Yang bisa memberikan sesuatu itu tiada lain hanya Allah. Berarti nuksani roja. Ya, kita tuh selama ini kemana bagaimana? Atau kemana aja? Nggak kemana-mana. Cuman itu aja. Selama ini yang kita jalani menemukan sesuatu. Sedangkan dikembalikan sesuatu tidak bisa memberikan sesuatu. Namun orang pekata dari kata sesuatu itu pasti sesuatu. Kepada Allah kita pun harus minta kepada yang ada. Yang ada itu tiada lain yang ada. Yang ada itu yang ada yang diadakan oleh yang ada. Karena yang ada itu tiada lain hanya yang ada. Siapa yang ada? Yang bernama Allah yang berwujud itu. Ayo Brahma berarti lain yang ada. Karena sesuatu. Nah, kalau kita lihat dari segi fisik secara syariat, lihat ditinjau. Datanglah ke tempat sesuatu. Contoh, kita mencari duit. Datanglah ke tempat duit. Datanglah ke tempat pekerjaan. Fisik. Tapi rohaniah kita selalu aktif. Ketika aktif sesuatu dohir dan batin berarti tiada lain kesana pun sesuatu itu tanpa dia itu, tanpa yang ada tidak bakal ada. Karena kita tepungi dulu atau temui yang ada. Bakal diadakan oleh yang ada. Yang ada bakal dihasilkan oleh yang ada. Karena tidak ada yang sebenarnya ini yang kelihatan sekasat mata ini, kalau dilihat dari kacamata batin di sisi Allah tidak ada. Dilihat dari kacamata hakikat tidak ada. Yang ada berarti yang ada. Kalau kita selama ini kita mencari sesuatu yang ada oleh fisik. Oleh fisik ada. Tapi ini fisik ada ini diadakan oleh yang ada. Bagaimana kalau yang adanya tidak adakan? Apakah ada itu? Berarti syirik. Nah di sini siga pabelit ngaji. Padahal lah mengaji dalin ngaji pikiran, ngan pikiran mah untuk jangolah ngagodok. Nah ini min alamatil i'timad. Jadi apakah kita ciri-cirinya orang yang selalu mendatangi sesuatu bukan kepada Allah, ketika melakukan seperti apapun yang ada di dalam batinnya itu adalah sesuatu. Di dalam Al-Quran, di dalam surat Al-Imran ayat 15 kalau nggak salah, zayyina linnasi hubu syahwat. Nu supaya ginding, supaya bunga, supaya tenang dengan keinginan hawa nafsu. Temui yang ada. Nuksonir roja. Adanya. Nah, kakarak disebutkan yu'minuna bil ghaibi itu perkana kanu gaib. Kakarak tahu di situ. Yu'minuna bil ghaibi percaya kanu perkara anu gak ada. Yang manusia ini benar gak ada. Kan ahli fikir kalau secara syariat percaya kanu gaib itu berarti ka bangsa jin, bangsa setan, para malaikat, percaya kanu gaib. Nah, kalau percaya kanu gaib ini. Jin kelihatan enggak? Enggak. Setan kelihatan enggak? Enggak. Iblis apalagi? Berarti goib, kata goib kata syariat. Goib kata batin bagaimana? Makanya ada di alam kasaf.
di alam kasab tidak goib. Kan cuma tidak kelihatan oleh kasat mata ini. Cuman yang bisa melihat itu adalah ruhaniah atau secara fisik itu merasakan. Carana adu inna syaitana lakum adu mubin. Setan itu yang nyata. Bener gak setan itu yang nyata? Bisa dirasakan ketika kita melakukan maksiat di dalam batin, berarti setan yang nyata itu yang mana? Berarti ini badan ini, ya badan ini. Wujudkah itu setan? Berarti setan jadi wujud dong. Kalau mengatakan yang ini karena hati orang maksiat, ujubria, takabur. Nah, lamun bisa seketika, bisa lama. Lamun seketika secara orang, oh berarti nu maksiat orang keur ujub berarti iya setan dong. Astagfirullah, hari balik deui. Nah, jadi setan sagede. Setan jadi jadian. Iblis yang mana? Nah ini. Iblis yang mana? Berarti iblis ini sebagai jalma nu mengaku Tuhan. Di dalam batin kita apakah tahu yang mengaku Tuhan atau gangan cuma manusia tak sadar. Keakuan yang selama ini kita kerjakan berkata-kata yang merasa itu di dalam batin. Ketika batin berbicara merasa akulah yang berkuasa, itu hakikatnya iblis. Ketika kita sadar selama ini, sadar, Masya Allah, pendengaran ngaji berhenti jadi iblis. Jadi eueuh iblisna. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, selama ieu urang kuasa ngaku. Nah, ayeuna istighfar palebahnya eueuh we iblis teh dihampura dosana. Di hakikatna. Mun sadar dihampura tah dosa harita ngan ke datang deui. Lamun terus mah teu ngajin. Sering we terus dikunci teu daekeun kabuka hatena makin numpuk. Rasana panyakit dina hatena. Lamun makin numpuk dina hate makin tebal menyebar kana darah. Kana kaki, kana tangan, kana pikiran, sombong kita muncul dohir batin sahanu sombong. Aba wastakbara wa kana minal mangpang di titah itu, mangpang males karena di situ merasa akulah yang berkuasa. Siapa itu? Iblis. Itu sebenarnya. Loba dong berarti iblis. Loba. Min alamatil iktimad. Kosnya, jadi bila mana orang daek wiridan kehendak terus sadar. Lamun selalu sadar ke Allah, tidak banyak pun wiridan karena banyak sadar. Banyak sadar. Berarti sholat daim, tidak pernah berhenti. Siang malam itu selalu sholat, selalu nyambung ke Gusti. Perlu kurang
tolong diketahui. Jadi jangan sampai kita melakukan mencari rejeki, misalkan rek dagang, arek ngurus hayam, datangi Allahnya, di rumah pun datangi Allahnya, datangkan. Masih dalam keadaan makhluk, datangkan di dalam hati, sadar dengan sadar Allah. Kesanah berarti hayam hidup, itu berarti hayam hidup berarti hidupnya wujudnya Allah juga. Selalu itu hidup wujud. Masya Allah. Ngan arna ini diberikan akal, diberikan nafsu, disuruh oleh Allah ketika hayam keluar, ketika hayam sakit, itu kan lewat pikiran. Oh, itu Allah ngadorong dalam batin kita. Hei dek, misalkan hayam tuh, itu hayam urus obatan, itu Allah dong. Syariatan itu Allah ngedorong. Mungkin ada pikiran, oh iya hayam ikut obatan. Tanpa Allah apakah bisa? Jadi enggak. Allah semuanya. Sadar. Nah, kalau terlalu sadar di sana, kita dijaga. Bagaimana cara menjaga-jaga Allah? Cara menjaga Allah lain cara menjaga cara jin. Nah, ini cara menjaga Allah begini. Allah, cara menjaga akunya Allah. Akunya di dalam batin Allah. Caranya Allah yang selalu menjaga ke dalam tanaman-tanaman itu akan dalam pikiran itu mendorong lewat harus dipagarkah? Itu kan? Harus dipagarkan lewat syariat dulu. Jalanilah pagar, itu pagar insya Allah secara fisik sudah dilakukan pengamanan. Ternyata pengamanan itu jebol. Jebolnya bagaimana? Cara nak mungkin orang yang mencuri ini jebol. Itu berarti mau teh lamun urang geus aktif mah berarti itu mengikuti dengan hawa nafsu. Ku Allah dibiarkan. Karena dia telah menggunakan akalna jeung pikiranana, fisikna, nepi ka maot matak datanglah Adam, muncullah dina awak, disebutna bangsa energi atau napi disebutkan dosa. Jang orang itu bila mana di dahar ngajadikeun hayamna di dahar energi tadina dari golongan hayam di dahar naku anak pamajikan aku sabab dari munculna kelakuan dosa, dibiarkan jadikan rezeki istighfar, padahal Allah semuanya. Itu orang dilema. Engke ku Allah pelebadinya. Oh dijaga cara oh iya lewat ayeuna urang kudu ngayakeun anjing, ayakeun karena ku Allah tapi udah beraktif ngayakeun anjing cara menjaga. Geus berusaha secara syariat seperti itu sudah dijalani. Kalau masih keneh masih banyak berkata, terserah Gusti, karena Gusti nu ngambil. Engke ku Allah lamun bahasa urang geus serah diri sumerah syariat sudah dijalani. Ketika datang maling itu rasa bisikan rasa takut. Wah, urang tongok rasa sieun lewat rasa. Tongok hayam dinya kanyahoan. Rasa dihantui. Terus rasa na itu pencuri, rasa dihantui. Lamun cara geus rehantui ayeuna arek moal maokna. Da moal. Amankah? Aman. Itu carana. Lamun geus beak secara syariat, urang geus dikitu geus dikieu. Nah, didinya kakarak sumerah diri. Anu gering oge abah dinya. Nu gering sama. Rek neangan cara na Allah cara menyembuhkan. Cara menyembuhkan na Allah bagaimana? Ini penyakitnya. Nih, ini penyakitnya ini. Pasti lompat dulu karena syariat medis.
lari ke medis. Allah itu memberikan ilmu keilmuan secara ilmu tov ngaranna. Ketika datang ke sana, dia diponis oleh ilmu tov. Ini penyakitnya ini. Karena ini penyakitnya ini harus dibeginikan atau harus dioperasi kah, harus diangkatkah atau bagaimana? Nah, kalau rasanya di situ dengan rasa seperti itu diangkat oleh tov, diangkat. Berarti itu cara na Allah lewat nama na dokter, lewat besok operasi dibuanglah itu. Bisa sembuh, ada yang bisa meninggal. Ini ngaji diri nih, jero nih. Bila mana manusia ngelaksanakan seperti dilaksanakan, ada yang meninggal dengan kehendak Allah. Tapi bila mana manusia sudah serah diri, bikin syarat ke sana kemari, karena ini masih dalam keadaan masih terasa, apakah ini penyakit? Harus dibawa meninggal atau penyakit bagaimana? Terus-terus. Oh ini. Nah, tingkatkanlah secara medis. Kusabedis masih seperti itu, sudah diangkat masih berjalan penyakit masih, tingkatkanlah ke dalam spiritual. Hati-hati spiritual banyak yang menjiplak, disebut mutasabih. Secara mutasabih bagaimana yang menyerupaan daripada tingkatan keilmuan. Keilmuan secara pelan berarti kembali karena ruqyah. Ruqyah pun ada tingkatan. Ada ruqyah secara syariat. Bila mana manusia berarti masih dalam keadaan getol ngelaksanakan ibadah. Tapi kenapa penyakit masih ada? Bila mana dibacaan Al-Quran itu akan merasa panas. Itu ruqyah. Lamun melalui para hadis Kanjeng Rasul ruqyah. Ya anu secara lurusna ya. Di ruqyah. Tingkatkan di ruqyah napa bare oh tingkatkan ini. Oh gitu. Tapi aya deui ke muncul deui. Kenapa ini teh di ruqyah sudah? Ya? Di ruqyah sudah. Kenapa ini? Kok masih? Padahal di ruqyah sampai kamu muntah-muntah ngising kadang-kadang. Tapi ternyata masih penyakit. Oh ini ada udah penyakit dalam. Penyakit dalam teh bukan secara di dalam tubuh. Kalau medis disebutkan penyakit dalam itu adalah di dalam tubuh. Kalau ilmu ruqyah penyakit sudah penyakit batin berarti penyakit ruh. Ruhna tedama. Bila mana ruhna. Tuh mungkin banyak ruh tedama. Yang menguasai ruhna mah memang damang. Tapi hate nu tedamang dikuasai ku 11-12 belis. Dikuasai diikuti terus. Keinginan tadi diikuti bongkar. Baru ilmu didinya asuh. Lamun wae urang rek ngabongkar kadinya eueuh ilmuan gak bakalan. Ilmu akal diasupkeun kana batin gak bakalan. Bongkar dalam batin. Penyakit apa sih ini sebenarnya? Atau penyakit santet kah? Penyakit kelakuan lah. Global dari penyakit itu penyakit kemalasan atau penyakit kebodohan. Akibat ruhaniyahna tidak bisa melihat. Karena di situ banyak runtah-runtah, sampah-sampah.
ku ayana sampah dibelitkeun di jero. Da teu mungkin jelema ayeuna ngalaksanakeun eta tihang lamun jelema ningali ditabrak moal. Dohir eta fisik ngarti ga? Kusabab mata batinnya gelap, dengan kegelapan adalah malas mendatangi ngaji, malas mendatangi ayeuna babakan ngaji, babakan hakikat, karena dalam dirinya itu mengikuti dengan kemalasan, berarti betah jadi jelma pecak, betah jadi sifat dan maukah orang dibilang dajjal itu? Gak bakalan. Tapi kenapa itu dajjal menang diamati dan dikuasa? Gak mungkin. So, karena kusabab mata hati nak masih keneh lolong, satabrang tabrak. Aya jukut dirempak, aya cungkrang dirempak, matak sagala dirempak, matak runtah we di jero. Sampah we di jero. Dicontohkeun kana kotoran teu sadar-sadar eta loba kotoran di jero bararaud. Padahal eta sampah. Atau penyakit eta teh ngaranna. Lamun geus loba sampah piceun hiji datang hiji, piceun hiji datang hiji. Gak bakalan beres-beres, gak bakalan bersih-bersih eta sampah kecuali kudu dibongkar kana akar-akar. Di manakah harus yang bisa mengoperasi akar-akarna? Tiada lain berarti hanya Allah lah yang tahu, hanya Allah yang paham, hanya Allah lah yang berkehendak ngabongkar rahasia sampah. Manusia di ditu geus tidak bisa apa-apa, hanya terkapar. Coba lamun lewat ngaji, urang lamun lewat dikir cek tadi, apakah ku dikir ayeuna masih dalam bersandar kana sesuatu bisa hilangkah penyakit itu? Lama. Bisa hilang lama. Ngan hati-hati, lama itu kalau terus tidak ditelusuri bakal datang itu wirid dan waridna dari golongan iblis tingkatan. Ketika datanglah disitulah pasti gudaga diletak ke dina pabah mautna, lamun can bisa balik jadi iblis bertanduk. Itulah iblis yang bertaruh. Manakah iblis yang bertaruh? Inilah. Bongkar akar. Karena akan memberikan orang makhluk Allah, Allah yang berkehendak di dalam hatinya, karena dia masyaikh, syekhu para ulama ahli hakikat dan marifat dikehendaki Allah. Kalau sudah dikehendaki Allah, pasti dia akan membukakan rahasia. Mengaku babakan hakikat dan marifat, mengaku orang itu babakan hakikat dan marifat, ternyata kalau ditanya tentang masalah rahasia masih belum tahu. Itu berarti pengakuan. Siapa yang ngaku? Ngaku Tuhan, tersadar. Nah ini tina wiri. Nah bongkar. Lamun dibongkar, oh tina dosa. Insya Allah, lamun
kedebuka geus kebuka kan muncul lama lalu lewat dikir energi akan nyaman. Tapi kalau di sana tidak selalu aktif la haula wala quwata illa billah akan muncul dong oke nak tukang rukiah mari ripa. Tak dari mulai la ilaha illallah ketika kita manusia di dalam hati tak mau untuk meningkatkan Tuhannya masih namanya. Tuhannya masih nama pasti loba Tuhan. Loba pangerana salianti Gusti Allah. Duit terutama dijieun Tuhan. Bos dijieun Tuhan. Padahal lamun posisina duit dijieun Tuhan, bos dijieun Tuhan, pekerjaan dijieun Tuhan, apapun selain daripada Allah dijieun Tuhan, padahal balikeun jadi hantu. Anu aslina Tuhan mah adalah Allah wujud. Jadi hantu maka tidak muncullah di dalam rasa sakit, rasa lelah, rasa capek. Karena bisi hayang nyaho manusia pang nak ngaku Tuhan sok coba. Manusia disarekeun ku saha? Ku rasa capek. Dikerjakan ku rasa butuh. Ayeuna dibangunkan ku pekerja. Ditahajudkan ku hut. Disolatkan duha ku sabab tiisen dagang. Dibawa ka dieu leumpang ka dieu ku sabab bodoh. Jadi disolatkeun lain ku Allah, jelema teh teu merasa ku Allah. Padahal eta Tuhan urang teh, aya Tuhan urang teh bodoh, manya Tuhan bodoh. Bawa ka dieu ku sabab daek ngaji ku sabab bodoh, berarti didorongna ku kabod. Teu merasa ku Gusti, kamanakeun Allah nu diayakeun teh bodoh. Tuhan orang bodoh. Are karena Tuhan bodoh. Tuhan orang duit. Bener kah? Coba. Daek tahajud kunaon sia getol tahajud. Pan. Karena tersadar manusia itu ketika ditanya pasti mengatakan karena hutang, karena sesuatu. Padahal kehendak karena Allah. Coba mun jawab kunaon tahajud karena Allah. Karena lamun secara dipisikeun karena ku Allah. Naon karena sare? Karena ku Allah. Teu sadar karena Allah teu sadar. Sare mah karena tunuh karena capek. Eueuh sugan kunaon sare maneh? Karena Allah. Entong ning secara fisikna ditanya secara hati nah oge pasti ngajawab karena teu kuat lelah. Tuhan urang loba teuing. Kadang-kadang Tuhan urang teh Allah, kadang-kadang urang teh Tuhan teh duit, kadang-kadang Tuhan teh dunungan, kadang-kadang Tuhan urang teh warung, kadang-kadang Tuhan teh salaki, kadang-kadang Tuhan teh pamajikan.
Kadang-kadang Tuhan teh budak. Pasti. Sok, Tuhan urang pamajikan sok salat. Ini salat karena dititah ku pamaji. Teu sadar memang eta teh kalau bahasa hakikat nama Allah, tapi ruhaniana sadar enggak. Ketika ngalaksanakeun menghadap ke Allah ke waktu salat anu ditepungan saha? Allah atau pamajikan? Memang hakikat nama Allah itu menyuruh lewat pamajikan, tapi ruhaniah teu sadar, teu merasa disuruh ku Gusti Allah. Mata ketika salat anu tinggal itu muncul nanti pamajikan. Ngerti? Coba belajar sedikit-sedikit. Lamun orang selalu aktif dengan dikir, selalu mengaplikasikan la haula wala quwata illa billah, orang dibangunkan ku pamajikan gak bakalan marah. Gak bakalan amak-amak. Ngaku ayeuna urang tentang ngaji tentang dibalwaritahkeun salat ku pamajikan teu sadar. Lamun sadar mah Allah geus nyuruh. Itu kasih sayang Allah lewat hidupnya istri. Lamun urang sadar Allah. Itu anu tadina tunuh keneh ieu tunuh keneh urang misalkan ya itu teu sadar tunuh keneh. Tapi lamun urang keur tuduh kitu mikir itu Allah sadar udah. Ngan lamun mikirna ayeuna urang masih babakan syariat ditinggalina karena syariat. Nah itu cara menghadapi urang arek ngaktifkeun ruhania, ulah melihat fisiknya, insyaallah akan muncul. Sigana ada ini ngaji dan sebenarnya masih gak tingkat tinggi tapi dibongkar dari awal. Akibat hatena nutup lolong teh tadi dia disebutna jelema lain salah kaprah sebenarnya. Lain salah kaprah. Jelema akibat betah cicing dina kebutaan. Dina pecak. Betah cicing dina pecak. Geus pecak we genah. Hati-hati maneh jelema pecak, coba leumpang jeung jelema anu normal. So. Gitu kan. Coba. Jelema anu pecak kumaha? Lompat bisa lompat tapi pecak. Tapi nu normal. Gitu. Ayeuna nu normal penglihatan mata dohir dan mata batin bagaimana? Allah akan berkehendak. Nah, lamun we mata batin disebutkan dirempak sampah nu tadina secara syariat karena mata na satu teh, ieu teh bener, ieu teh salah, ieu teh bener salah. Karena masih dalam mata dohir wungkul, karena bakal melihat kata ilmu. Nah, kusabab Tuhana loba di dalam batina, Tuhana secara syariat masih nama kepada Allah, tapi ketemu dengan wujudnya Allah, ternyata nu dikatakan ilmu sadayana bisa mengatakan benar. Kumaha ayeuna lamun secara fisik ayat Al-Qur'an, memang secara syariat Al-Qur'an itu benar, tapi bagaimana ruhaniahnya, konsepnya ke depannya? Apakah menjadikan barokah? Apakah menjadikan istijron? Ketika manusia melakukan yang dikatakan dohirnya ilmu syariatnya bagus, Al-Quran, tahlil tahmid dibacakan, ternyata di dalam batinnya kegelap, ilmu itu akan menyesatkan juga. Dalam kembali di sisi Allah, di sisi manusia udah nilai ini plus bagus.
tapi di sisi Allah masih dalam keadaan yuwaswisu pisudor, berarti selama ieu masih keneh loba jin. Matak marah rawatna jina tinggal narikan gampang. Genah loba jin. Gampang narik jin mah kieu. Lewat WA ge. Duh, dia masih kena was-was. Wah, urang geus dipanggil was-was. Datang tah jin lewat WA ge jalan. Masih kena was-was. Ieu teh naon itu. Lamun melihat kana hakikat, masyaallah. Karena rasa ketakutan. Itu gak ada yang membongkar, gak ada. Selama ini Bapak pun gak bongkar tentang masa ini rahasia. Ya Allah. Menyebutkan jin itu kecuali nu diberi paham ku Allah. Ustaz, uji itu ya uji. Kadang-kadang jin, tempat kada sepi, ya sepi can dia aduh. Tari si ayaan bang nanti eta tanggal kayu teh. Ayaan, tanggal kayu sia. Menyebutkan eueuhan gitu. Karena naon palebadinya eta jelema datang karena pun tangkal kai was-was itu ayaan eueun aya tapi rasa lewat tiis eueuh da teu katingali jadi bingung was-was jin sugan di dieu sia jin mah tararangal lewat rasa ta. Oh berarti aya keur mah sabenerna di hanapeun tanggal kai gede aya tina siluman-siluman na tubuh maneh nya eleh atuh energi hadapeun tanggal kai jeung tubuh maneh mah siluman jadi sing sariak eta teh eleh energi. Coba kada jin leutik coba moal sing sariak. Sanajan aya bisa tangkal kai jeung dina tangkal caringin. Ayeuna tangkal kai mah di dieu teh urang teh biasa. Padahal aya adinya. Ayeuna tangkal caringin mah ayeuna asa gede. Tah energi maneh nu eleh eta tangkal caum mah eueuhan. Aya ngan leutik anakna. Dina karek cumen awal teh. Sup ka makam karena pikiran kita yang selalu ada. Datang ke makam, setiap datang ke makam itu energi lain. Ya. Karena banyak orang yang selama ini terhipnotis dengan kata-kata. Setiap ke kuburan pasti ada syir. Rasa ketakutan. Ih, asa sararin. Contoh sok coba ulin ke gunung ka. Sorangan tong loba teh. Sorangan. Tong loba teh. Wanita. Can mah ini dia geus mempersiapkan sesuatu. Datang ka ditu babacaan geus ti dieu keneh. Wah, innalillahi inna Can center samping dikaluhurkeun siap-siap sigap bila mana sesuatu rek lumpat. Itu cana naon? Cana naon eta teh? Ini tage encan masih keneh ngawangkong. Sok keur ngawangkong aya di titah idit geus ka urang mah nya. Urangnya ka urang mah. Geus kitu pikiran. Eta energina leutik. Energina masih kena anak mah. Anak beurit tuh. Wah, urang berani yakin maneh asa datang ke itu anu itu kabur pangheulana. Bagaimana orang melaksanakan seperti yang ayah yang berani seperti apapun nggak takut karena dia setan. Wah, saya nggak takut. Karena setana teu katingali, bangsa jin anu di kuburanna teu katingali, dina awakna geus teu katingali ngan ayana dina tato gambar palebah wujud mah mangpret. Tah matak dina palebah keilmuan oge bukakeun.
sampai kak dibuka lamun sage can dibuka urang kadang-kadang can hak bahasa rek ngarukiah teh mah. Aduh, ditarik deui ya. Can siap karena Tuhanna masih kena ampop. Insyaallah. Nah ini. Jadi bahasa napal bari rek ngalaksan keilmuan ayeuna urang kusab sedikit belajar palebadinya mengaktifkan la haula wala quwata illa billah. Lamun jabi la haula wala quwata illa billah aktif dengan apapun di dalam la haula ya. Apapun pekerjaan di dalam la haula, apapun Tuhan tu di dalam la haula, lamun aktif eta selalu ingat insyaallah muncullah. Ya, ada lewat bantuan, lewat mulut Allah bertazali, di dalam batin mengatakan sesuatu kepada orang yang buta mata hatinya. Nah, ilmu ini yang bisa membuka dengan syariat mulut kita. Hakikatnya tiada lain hanya Allah. Itu penyakit lama-kelamaan akan muncul kesehatannya. Kunaon ayeuna teh digencar tina masalah dzikir itu. Dzikir mah aktif eta. Awas dina waktu malam terus ngalaksakeun urang dzikir. Insyaallah ku ayeuna selalu berzikir. Karena dasarna sudah ditaikeun. Enggak malah ningkat deui. Tong takut kekurangan. Jangan takut. Bapak pun masih menggali keilmuan ruqyah. Qakhirul arwah. Bab arwah. Insyaallah mungkin umurnya gak bakalan cukup. Lebih duluan wegah. Geus kabuka geus kahijab ku duit lain. Umur gak bakalan cukup. Umur dina bab arwah. Masyaallah. Urang minta izin ke Allah dengan syariat malaikat. Allah berkehendak lewat para malaikat. Karena malaikat tiap hari harus dipanggil. Dia muncul urusan. Tinggal irah arek membuka bab duitna. Karena selama ieu ngaji orang masih kena lelah, ilmu mah sedikit ku Allah geus ditinggal. Insyaallah tunggu eta ngamain. Can boga imah, can boga pamajikan. Bab duitna. Kalau Allah berkehendak, mudah-mudahan duitnya bisa wujud. Ayeuna orang wujudna duitna kerja keras we. Geus maningkat make heg insyaallah. Rek nyayan padepokan cuman. Tah matak pabasnya tentang masalah keilmuan itu banyak. Lamun mata batin buka, nutup,
Tuhan adalah duitnya, sok kembali karena dukun teh akibat naon eta mata batin, akibat doronganku hawa nafsu, terus tadina doronganku mencari ilmu mata batina tertutup, mata datang yang lain, energi yang lain teh terus diampihkeun gitu urang ge lamun puasa lamun naon energi na dorongan tadi Tuhanna berarti duit, Tuhanna adalah kegagahan jabar, maka kita energi diampihkeun lamun hatena masih doronganna masih kene salian ti Allah sampai kana wujud engke geus ngarampih di jero bakal sombong, bakal bisa neluh, bisa nyantet, bisa ngabunuh, itu diampih-ampihkeun. Lamun geus diampihkeun gitu di jerona heureun na awakna, matak di teanganna di imahna mah geus teu geunah neangan tempat dileuweung supaya laluasa. Ketika melakukan sesuatu oge tersembunyi mah kusabab laluasa. Hareureun di jerona. Sok rajeun heureun di jerona muncullah dipunculkeun lewat tato. Matak itu juri-jurina teh geus gambar model. Akibat polongo mata batin. Geus muncul seureun ngapalebah dia terus mengikuti dengan dorongan. Maka jadi jawara duitnya terus gitu. Jadi jawara teh. Nah, jadi dukun palebah dinya matak seperti apapun. Kumaha ayeuna mah lamun bangsa jin bangsa itu ieu tapi dikehendaki Allah lewat dzikir lewat tobat, hati-hati. Lamun wae ayeuna urang masih dalam keadaan posisina dalam keadaan syariat, dipake ibadah syariat, teu matak ngaganggu kana ibadah, teu matak ngaganggu kana salat, tidak apa-apa, itu ciri jalan ke Allah lewat itu. Ngan lamun sakira-kira matak ngaganggu kana salat jadi wegah, terus ke Allah ngatak ngaji jadi wegah, itu ngaganggu. Seandainya ayeuna urang datang warid para malaikat, di Allah dikehendaki itu yang selalu bikin nyaman, tenang, ibadah tenang, ngawirid tenang. Ku ayeuna Tuhana hanya Allah dan wujudnya Allah, namanya Allah. Dikehendaki datang para malaikat, bercahaya kan? Itu dikehendaki Allah lewat para malaikatnya. Insyaallah nah di situ akan nyaman. Nah eta disebutkeun ilmu. Ayeuna kumaha dina palebah ahli hikmah? Ahli hikmah itu ada. Hikmah itu memang ada. Berarti hikmah harus dialapna dikonsumsina oleh ruh. Setiap kejadian pasti ada hikmah. Tapi kejadian itu tidak diambil hikmah, cuma pisik wungkul, tersadar sadar. Sama seperti Mang Dede oge. Setiap ada kejadian pasti ada hikmah. Tak hikmah lewat jalan ilmu syariat na ilmu hikmah. Hakikat nama Gusti Allah. Kan nyaman itu. Namun urang dikembalikan deui setiap kejadian terus diambil hikmahna akan terus gak bakalan berhenti enggak. Namatak alamatul i'timad alal amal nuksonir. Cirina jalma itu tetegen ayeuna mah berusaha di dalam bila mana bertanya
Orang bertanya mau kemana, mau ngaji, mau kemana, mau tawasulan. Secara fisik memang seperti itu, harus berbicara seperti itu. Tapi ruhania berkata dengan kata hakikat atau bahasa lillahi. Lillahi tereka mana arek ngaos. Padahal hati mengatakan tiada lain hanya ke Gusti Allah. Kenapa berjalan? Karena dibawa ke Gusti Allah terus. Tapi kata silaturahmi itu secara jang umum. Kamana? Bade silaturahmi. Silaturahmi kamana? Ka seseorang. Oh. Ada gak cacadan dari orang itu? Lamun bahasa kemana? Reka Allah. Lainnya ngomongnya lain. Lamun bahasa silaturahmi berarti arek pertemuan muncullah ke sini di antarana menjadikan rahmat kasih sayang Allah. Tak lamun geus datang ka dieu sanajan dibabukan di kitu ge tong melihat mulutnya undur makola wala tandur makol. Lihatlah yang diucapkan yang keluar dari dalam batin, jangan melihat fisik. Kalau melihat fisik bakal ego muncul. Nah itulah ciri-ciri setan. Nah itu. Jadi tetegenan orang dalam hati mah secara syariat enggak apa-apa. Orang yang loba semah kena mulut mah teu jadi masalah. Teu jadi masalah. Ngan batin awas, titip. Oh, mana mah yang jadi masalah gitu. Hayang loba duit yang itu sih. Udah jang tubuh bahasana urang kan berkata di dalam. Udah tubuh perlukan ku duit. Nah, jadi Tuhan pikiran mah duit. Tuhan roh mah adalah Gusti Allah. Padahal tak ada Tuhan kecuali hanya Allah. Namun ahli logika, ahli pikir dahsyat teh gablek duit mah, teu boga itu kawin teu becus, teu bisa daang, teu bisa itu, teu bisa ieu sia teh eueuh duit mah. Kayak itu kan? Ahli logi, ahli pikir, ahli pikiran. Ya udah, contohna ruhna diangkat. Tak, ku Allah balik. Apakah butuh duit atau pikiran? Gak ada. Ahli logika, ahli pikiran, da urang matak terus syariat, jalankeun syariat. Carana mun hati na aktif, mata batina kemanapun dia pergi mencari rezeki, apapun rezeki akan datang, selalu datang ti Gusti Allah, itu akan muncul barokah. Rezeki betah di rumah, duit betah dina pesa. Ayeuna istri betah, kusabab teu betah teh duitna, duit panas, tadina dijadikeun Tuhan, rek dijadikeun di Tuhan ku batur ieu. Duit tarik jadikan Tuhan ditarik do ayeuna pesa kurang oge. Ku ayeuna ku sabtu. Wow. Lamun urangna aktif kembalina sedekah tuh. Dijadikeun deui ku batur, dijadikeun di Tuhan. Secara fisik biasa umum. Umum. Syariat. Ini mah kajian ruh. Ruh itu berjalan. Oh. Insyaallah kan. Nah, kata rezeki barokah teh bagaimana? Kata harta barokah bagaimana? Berarti yang selalu manusia aktif. Oke. Perkara hal-hal negatif. Seandainya ini misalkan orang masih syariat, orang sedikit berbicara hakikat, na pelebahdinya ulah ningali kana fisikna, tapi ningali ka Gusti Allah. Nah, namun ningali ka Gusti Allah, nah setiap orang dikasihkan tiada lain secara fisik melihat kepada seorang ini masih seperti ini. Dan ada jalan yang maksiat, ada yang melaksanakan secara ibadat. Lamun orang minta jangan sedekah ke masjid, berarti itu kemanfaatan fisik melihat. Nah, kalau misalkan sedekahna dina pelebah negatif, urang bisa negatif lamun teu mere kumaha, mun mere kumaha itu kan perang itu.
mun mere urang ngalaksanakeun ieu mere berhubung jang ayeuna nabuh dangdutan ieu teu mere 17 Agustus itu kumaha aing bingung perang di dieu Israel jeung Palestina dihareupeun eta Israel di dieu nadada Palestina perang nah di dieu matak aya sunat lamun sakira-kira ayeuna urang bisa menolak silakan urang bisa nahana kumaha dan mungkin namun Allah berkehendak anu nagihan jang perkara nebeut naon make nagihan ka dinya arera urang jang nu kieu mah itu kan era nagih ka kiai kayaknya marek nagih ka jang dangdut assalamualaikum punten nyuhunkeun sedekah jariahna kang naon dangdutan pak kiai sia bahasa sedekah jariah jang dangdutan bere tong mung aing mah jang sedekah mah jang sedekah kata sedekah jang mung aing mah ditolak kitu kumaha serba salah urang mah rek sedekah lain jang dangdutan lain jang main perkara hal-hal negatif pokoknya urang mah sedekah ka diri maneh ieu mah sedekah ka maneh urang lain kali itu lain sedekah ka maneh eta mah terserah maneh rek dikir-kir pokona urang mah sedekah mah lain kana pari sedekah ka maneh ku maneh rek di ka mana kana dijajan terserah aing mau nanyakeun deui alus teh sedekah kanu nagih kudu nagihan dipake ke terserah maneh terserah ngan ningalina dalam ini tiada lain bahasa demi keselamatan demi daripada bincang-bincang ucapan mungkin enggak ieu di jelema ngalaksanakeun ieu dirawat duit ini dipesakan ku manehna lamun aya duaan atau tiluan lamun sorangan bisa mungkin dipesak lamun aya nu duaan atau bendahara sekretaris pasti dituliskeun tong dituliskeun aing tuliskeun sia we sorangan lamun orang sedikit memahami tentang masalah itu jadi lamun penolakan serba salah penting nama daripada ricuh piomongan melihatna adalah Allah nah ngan palebadinya pala eta urang mah sedekah ka maneh sedekah ka maneh urang mah lain sedekah jang itu lain pokona ka maneh nah itu bae ka maneh pan urang nu eta terserah eta mah sedekah ka maneh ku maneh rek di kumaha terserah maneh nah kumaha atuh lamun urang misalna henteu bisa kata terserah kitu kieu nah soalim nah menutupi karena soalim berarti di dalam hati kita harus ingkar nah di dia kekarak melihat man ra'a minkum munkaron falyughayyir biyadi urang melihat kemunkaran banyak urang didukung matak aya disebutkeun sunat korek daripada lomba omongan urang iktiqodna yang baik urang sedekah caritakeun we aing sedekah mah hareuos lain kana itu kamu harus eta mah terserah kumaha dituliskeun ngaran maneh gae berarti kekerek nah gitunya lamun hayang aktif ai resep mangana dangdut sia sudah nah sebenarnya mah lamun daek mah ngaji sok kabuka salama ngan lamun teu ngaji mah nya kitu si nababadinya karena lamun bahasa aya soalim si eta mah ustaz teu kana 17 teu ngadukung gitu datang itu jadi masalah. Artinya paham
Jadi orang dina tetegenan karena masalah urusan harta, tetegenan karena amal di dalam hati menitip. Setiap apapun amal kita dalam rumah tangga pun selalu dijaga hanya Gusti Allah, selalu la haula wala quwata illa billah. Secara fisik umum silahkan keilmuan orang di ilmuan ayat dasar ilmu dasarna, ilmu fikihna eta ilmu Islam sok jalankan secara umum mengikuti hadis dan mengikuti dalil seperti biasa umumnya karena dicontohkan oleh Rasulullah. Itu ilmu hakikat dan marifat itu selalu membawa adalah syariatullah. Tun Syekh Abdul Qadir Jailani itu ahli hadis, ahli fikih, mendalami hadis, mendalami fikih, cuman tingkatkan di ilmu thariqah, tingkatkan ilmu hakikat dan ilmu ma'rifatnya. Matak disebut kena walina wali abdal, raja wali. Itulah Indonesia Raja Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda agama, berbeda-beda aturan, berbeda-beda ibadah syariat, tapi tunggal. NKRI itu adalah harga matak ahli hakikat dan ahli marifat pasti pegang Indonesia NKRI. Kalau ingin menghancurkan NKRI berarti fisik melihat fisik. Memang fisik kalau melihat fisik dari masjid ke maghrib pasti berbeda-beda. Kita harus dukung NKRI karena dalam batin kesatuan adalah hanya kepada Allah. Orang Nasrani pun itu Tuhannya Gusti Allah. Urang ulah benci terserah fisik nama, terserah ibadahnya seperti apa. Kita pun kalau kita tidak ngaji sebenarnya bodoh. Omong cicing dina Islam tapi nyembah karena salib. Benci karena Nasrani pasti benci. Tapi kalau sudah NKRI di sini tidak ada kebencian karena di sisi Allah itu adalah hanya satu, berbeda-beda. Oh begitu juga karena orang masuk menilai fisik padahal teu sadar orang nyembah karena salib dengan salibna tubuh orang nu merasa eta. Oh berarti Nasrani dong bener. Kalau di sisi manusia pendapat Islam salah. Islam oke, pendapat Nasrani salah. Yahudi pendapat ayeuna Islam berarti salah. Yahudi menilai ke Islam ge salah. Nu bener itu hanya Allah. Berarti berbeda-beda. Matak gitu, matak penilaian. Namun geus palbadi ngabukakeun batin asal Tuhan Allah di sisi Allah biarlah secara syariat terserangan secara syariat berarti lamun hayang Islam sok asup Islam tulungan. Lamun hayang Nasrani berarti Nasrani itu nyaho kan Nasrani nyembahna ka dinya. Nyaho na Islam. Ayeuna urang nyaho kah nyembahna kana diri urang? Na tingkatkeun. Tak sok saling salahkeun. Ayeuna urang kadang-kadang nyembah kana pun tangkal kai ibarat nu syirik ge pan secara syarat masalah. Ngan ulah diikuti kalau sudah benar di dalam Islam ulah diikuti. Karena nu dibawana oleh Rasulullah Nabi Muhammad kita mah sebagai ahli sunnah wa ikutilah beliau. Kalau mengikuti beliau secara syariatna Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kul ucapkan lamun anjeun tadi ucapkan kan nabimu lamun anjeun hayang jadi kakasih Allah ikutilah aku bukan syariatnya doang tapi dengan hakikat. Oh berarti ini mah ustaz dengan laksanakeun ngabenerkeun secara
kepada Nasrani. Kalau secara syariat orang Islam itu pasti nyalahkeun. Salah. Orang Nasrani oke nyalahkeun ka Al-Qur'an itu teh sadaya. Kan kalau di si Allah mana nu benar mana nu salah. Ketika ruhaniyahna ada yang bimbing, ketika manusia ruhaniyahna ada yang bimbing, itu mah Isa dianggap Tuhan. Ari urang mah nu dianggap Tuhan teh anu Esa. Esa anu Esa teh tunggal. Ari itu mah itu perbedaan. Perbedaan itu mah nama Esa, nama ketuhanan yang maha Tuhan. Lamun di manusia, lamun di Islam adalah Esa itu nama ketuhanan. Esa, Isa. Padahal itu Nabi Isa salah nama Rasul Allah, tiada lain hanya Allah. Kita pun bukan Allah, tiada lain tapi hanya Allah. Isa itu gak bakalan bisa hidup tanpa Allah. Contoh, Herlan diganti ngaranna Robi. Robi itu adalah Tuhan. Apakah Herlan itu Tuhan? Apakah Herlan itu Tuhan? Apa Robi itu Tuhan? Kalau secara syariat Robi itu Tuhan. Tapi ia dipakai karena ngaran makhluk. Apakah ini Tuhan? Robi, ngaran Robi berarti karena fisik. Tiada lain Robi ini tiada lain adalah Tuhan. Awas, paham? Robi Tuhan. Tak urang oge tiada lain hanya sabab urang mah diadakan Gusti kadek grup ulah pabeuritnya. Urang bukan Allah. Tiada lain hanya Allah. Lamun urang ngaku Allah sesat. Lamun urang ngaku Tuhan di dalam hati eta napi ngaku yang berkuasa. Berarti kuasa ngaku Tuhan. Itu. Jadi dikembalikan bahasa contoh mah Indonesia. Urang itu secara syariat nih. Urang itu adalah di Indonesia. Kuasa di Indonesia Pak Jokowi. Urang Jokowi lain. Tiada lain tapi Jokowi. Karena orang tidak bisa melanggar kemana kemari, harus ada persetujuan Jokowi. Melanggar ku Jokowi pasti di lewat mana? Lewat jin afara. Nyata ku polsek. Si melanggar dagor. Gitu. Aya da urang melanggar ngaku Tuhan. Tidak boleh, tiada lain berarti hanya kita kudu paham. Karena la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1,5 jam cukup.